FM News. Lokal. Kakaiba, Idol Dennis, kamen. Trending tiya may siya nga baboy iti barangay na po Badog Ilocos sa Norte gapo iti Sabsabali agalad na makaawat namin tiya sarita Idol Bernard kinasingpet ni kamat nga baboy naawag na to iti Mako indunggal ayaban iti akintaraken nga Mako agtataramitan na mapan iti ayan na kinkasamiten mapan agpadigos wala pa mangan ti baboy katsangan ikulong iti kulungan na no dikit nawaya nga magmagna iti uneg kintiruan iti pagtingan at dapat iti kama iti baboy iti uneg iti pagtingan nakita pagturugan sigon takintara kanyo John Pagaragan Idol Bernard nadlaw nang iti kasalita iti baboy ket intong banat na Mako at sataray nga umasyarit yan ko na mailig pasyar ni Mako iti ruwar intong kuan ay ban pagpukawan iti amo na iti meting at sataray nga sumrek iti pagtingan na nga kasla tao Mako! Sumrikan, Rabin! Depan kepala Rimwar Bersam Katalugan Amken takin amo nga madong party baboy kapot ati tikal sa lagay ayaw ado ba na paano ni Mako na yan? Mako, agasem Mapapay lang aglampong tama ko ngaminan. Imbagta ko maawatan ni Mako dimot lang saritat Ilocano ni Mako Idol Dance tadi kaya siya mo tiag taray no ko sumusurot na ko Idol Bernard sumusurot na ko ni Mako itong sa salita iti amo na question duksang dumdumngeg yung mga magsalita question kababay da ba dito na maturog well Idol Bernard kababay da maturog at ito nag-iti yung pagtingan dahil ito ni Mako dati nga baboy kit amo nang ipaknikan dati rugit na Idol Bernard babang dyan igi jirwar sagada na kasaya Wen, ada nanakim mo ron. Nanakim na baboy. Pasaway. Oo. Dati man pala nga baboy nga saan nga mang baboy. Na. Delayed dati signal Idol Dance. Pakod-kod, numaturog Idol Bernard. Pakod-kod, hindi amo lang is makaturog. Tugtang nga. Kuna na. Opo, kaya mo dati. Language na. Kaya ti baboy Idol Dennis. Maawatan na kanton Mako. Okay. Well, nadabalasa nga bisita kita agarem baboy. Ay, wala po Diyos ko. Sa pulig o sa mga luko-luko delikado ng balasa hindi mo mapasyar. Iti balay ni Ma. Una ni John saan nang ilako dati baboy gaputa masyan taarig na nang sa taon dahil panak nan dati tarakin na nga baboy ganawagan ni Mako sana all may Mako Idol Bernard. Idol Dennis Salitio tatak Aremen.